Selanjutnya, saya mau tanya, apa hukum suami tidak beri nafkah untuk istri? Tiap malam na pertanyaan nyoe. Ho nyang kujak na ureueng teumanyong nyoe. Meukawen gob, meukawen tanyoe. Lheueh meukawen, lheueh meukawen, dudoe ka hana tanggong jaweueb. Apa hukumnya suami tidak memberi nafkah kepada istrinya selama 6 bulan? Kadang neucut geuh. Kadang ka na kheun lakoe beuo. Ka neucrôh di rumoh ka lagèe meuruwa sidin. Ai ka beudôh malam. Meukiban cara tahadapi biya-biya lakoe na piya geutan. Nyang geuéh rumoh beungoh geuéh, beungoh geuh beudôh. Crôb inan. Teuka tawoe tanyoe ka meusabu nè. Nyan kon gobnyan ka taguan. Ha. Nyan raya-raya khem sang neuteupeue na masalah. Ha. Mam pakriban, hai kon Nabi hai. Masa na lakoe-lakoe muda nyan, fitnah gula macam lakoe, gét peurumoh ti. Ha, lagèe ureueng inong ti le that macam. Meunyoe teukeudi hana geubri nafakah lé lakoe, beudôh tanyoe nyang mita. Lakèe idin bak gobnyan, gét Abu, neudéh droeneuh, bah lôn mita ilôn. Neujaga aneuk miet siat, neuseumeusa siat, bah lôn jak lôn. Ha. Sama dengan meunoe, tamita raseuki lé geutanyoe peurumoh, tataguan lom, tabi keu lakoe, dua kali pahala. Nyan bèk na niet lé keu lakoe beuo, neumita jih mita syeuruga. Pakon Allah Taala geujok lakoe beuo keu droeneuh, droeneuh nyan tamong syeuruga. Neusaba-saba ju. Neugusok-gusok dada. Man, nyoe nyang maksud jih peutanyaan meunoe, man meukanan buleuen nyoe hana geubuet, hana geuwoe-woe, hana geujok nafakah, hana geukira sapeue, aneuk hana geupeureumeun, tanyoe geukira hana, geucre pitan, geuwoe pihan, peue jeuet kupasak. Nyan nyang keuneuk tanyong, hom. Hai, kuah jaweueb lôn keunong peungeut gob, keunong peungeut lôn tu lom. Nyan nyang teungoh, teungoh masalah, Teungku Imum di gampông. Hanjeuet ya pasak barangkaho. Meuhan seb syarat. إن الله وملائكته يصلون